Meimete ziahziah bek, nupite zong dawi vet kei ei maw. Hehpihna tawh khat in hong hawmsak leu cin cih huhna hong ngen ing ei. Den ciang Lai Siangtho sim pacin maw? Pacin hong ciah sung am pak ding maw? Lungdam mahmah ing ei maw? Numei hun tu kum a dingin ah a thak sitset i zat ngei nai loh ni thak mate. Hun thak ah numei makaite vaihawm siamna tawh in ah amau kei hong piak mana vaihawm siam ka ci hi lo maw? Ngah kha ka hih manin Pasian kammalte, thu dang tampi gen ding zong om kha mah ding ahi zongin ah Pasian kammalte mah i vekpi in simkhawm le hang ut ing. Media te na khak kha lo ka hih manin ah Lai Siangtho tampi tak ka hih cianga, Lai Siangtho a puate in ah maw khat in hong simsak leu cin ka utna hi. Dana kipaisak leng maw Lai Siangtho tangte hon khat sim nin la tua tungtawn in ah a tawpna ah, Lai Siangtho saupipi nih le thum sim nin la tua khat i sim khit ta ciangin ah, ei thalak khopna ci nin tuni in ah, ei teng i kihop sawt ding ci ni, i muhna bel hanthotna ci in ah maw. Hanthotna lam bel kei siam het keng in, mi hanthawn siam kei ing. Ahi zongin ah Pasian kammal kihawm sawn ding le kei ka thangahte hong hawm sawn ding hi zaw ing cih, tukum pen i pawlpi thukhun pen minor ni mate, minor kum. Ahih manin ah tua tawh kizui in ah nidangin zong bel gen ngei khin ing, ahi zongin ah, Pasian kammal liantung tuate tampi sangin ah thu tampi tak tawh kigen, kimehtuah in ah kigen in ah, ahi zongin hih minor kum tawh kituak in ah i thalak ding ka deih, i thulu kong teel in ah i talent tawh minor ni ci in ah a min hong guan ing. Tua khit ciangin ah i talent tawh Pasian hong piak Kha Siangtho hangin pumkhat hihna ci in ah thulu nam nih nam thum khawng gualsuk hi hang ci in ah gen nuam masa ing. Pasian kammalte i sim nadingin ah tomno ki-apna nei masa ni. Ka nuntakna hong nei tawntung kong biak uh Pa Pasian, nangma hoihna, nangma hehpihna kicing ahih manin ah tuni in ah Topa Pasian aw, ko teng nuntak khuasan nong kawm lai a, bek tham lo in ah biakbuk sungah Topa aw, hih bangin ah numei hunte nuamtakin ah zangkhawm thei dingin ah na biakbuk sungah nong kaihkhop manin na tungah lungdamna hong pulak ung. Kong paipih uh Topa, mawhna khialhnate hong maisak inla, nangma mai a kilawm lo kampau mukpaunate zong hong paikhiasak inla, Pa Pasian aw, tuni takin ka zak ding uh nangma kammal siangtho in ah Topa, kei mah na tanu mawhneinu i ka genkhiat hi lo zaw in ah, nangma Kha Siangtho in ka muk ka kam, ka lungsim ka ngaihsutnate hong zang zaw inla, nangma kammal siangthote tungtawn in hih tengah mimal kim khat ciat ahi zongin, online pan kikhawmte ahi zongin Topa, nuntakpihna le Topa Pasian nong piaksa talente tawh nangma nong piak nuntaknate ka kalsuan nading teng uah a mainawt zo na tate ka hih nadingun Kha Siangtho Pasian in nong huh, nong panpih, nong lampi ding utin Jesu min suan na khut siangtho sung kiapin thu ngen ing Pa Pasian aw. Amen. Rom a lian 12, a neu 2 panin ah 8 dong, hehpihna tawh Lai Siangtho puak khat in hong simsak le uh cin. Aw, om maw, okay. Rom a lian 12, a neu 2 panin ah 8. Ci pah saisai ni ai maw. Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Pasian in kei tungah hehpihna hong piak khongna hangin note tungah kong gennop thu in, note tawh a kituak zah valin kilian ngaihsut zaw kha kei un. Pasian in note tungah upna hong piak zah tawh kizui-in kingaihsun bek zaw unla, a kilawm ciang khat bekin kingaihsun un. I pumpi tungah zong na tampi i nei a, tua nate nasep a tuamtuam ahi hi. Tua mah bangin eite mi tampi i hih hangin pum khat i hi a, pumpi nate bangin khat le khat a kizom ciat i hi hi. Tua ahih manin Pasian in hehpihna hong piakkhongna tawh kizui-in i siamna a tuamtuamte zang ciat ni. I siamna pen Pasian thugen theih nading siamna ahih leh i upna neihzah tawh kizui-in gen ni. Nasep nading siamna a nei i hih leh na sem ni. Hilh nading siamna a nei i hih leh hilh ni. Midangte hanthot theih nading siamna a nei i hih leh midangte hanthawn ni. Midangte hop theih nading a nei i hih leh citna taktak tawh hawm ni. Makaih theih nading siamna a nei i hih leh hoihtakin na sem ni. Midangte hehpih theih nading a nei i hih leh maitai takin hih ni. Lungdam ei, Nu Niang No. Tua teng bel i puahphat nading zong om vet kei mate. Ina i talent, i kam panin ah i genkhiat ding a kilawm mahmah le i zakzak thu hi napi in ah, ahi zongin hih i Pasian kammal room sung tungtawnin ah hong piakkhong ci-in ah, thumna ah Pasian in kei tungah hehpihna hong piakkhongna hangin note tungah kong gennop thu in note tawh a kituak zah valin kilian ngaihsut zaw kei un. Pasian in note tungah upna hong piak zah tawh kizui-in kingaihsun zaw unla, a kilawm ciang khat bekin kingaihsun un ci. Kei bang tua ka sim ciang kei a ding tampi tak ka thalakna hi maw. Kei le kei ka kiphawkna zong hi. Tua ciangin ah lina ah i pumpi tungah na tampi i nei a, tua nate nasep a tuamtuam hi ci. Nidangin i veng lui hi kei in ah tua Maize Road i kikhop lai-in mate, tua tengah zong gen ngei ing in ah. Tua in ah pumkhat cih thulu tawh gen in ah, pumkhat i hihna khat veivei tak ciangah, banga mihing khat le khat kei ka neih loh talent pen nang nei mate. Pawlpi i hih tak ciangin ah, pawlkhatte thunget hat mahmah, pawlkhatte worship lasak siam, pawlkhatte thungetna lamah deihtaka kipia zo, pawlkhatte music lamah kipia mate, pawlkhatte sep le bawl lamah kipia, pawlkhatte media ah, pawlkhatte pakhuan mate, biakinn paksuanna ah, hih teng sianthona ah, anbuk a nasepna ah mate, khutsiamna ah, meibawlna ah, tampi tak om in ah, nang a hoih kei, nang kisam kei teh i cih theih ding khat zong om lo. Pasian in hong zatna kibang lo na hi mate. Khat veivei tak ciang ken mite i siamna ka neih loh ciang, kei bang lasak siam lo ka hih ciangah thanem thei maw. Ahi hang Pasian in kei tua banga mi lasa siamte i siam banga kei siamna hong piak loh hang, Pasian in kei hong zatna pen a dang khat, tua tawh tha la lehang i thanem nang bangmah om vet lo mate. I innkuan a pumkhat i hihna Kha Siangtho hong piak cin, tua i siamna khempeuh pen a vekpi a nei kim mawk lehang mi kisam nawn lo ding mate. Pasian in i vekpi a khat tek, nam khat tek ah gift khat tek hong pia, ngaihsut siamna khat tek hong pia, kampau a siam maw, ahih kei leh pau sese kul a maitai siusiau i lung hong nuamsak mahmah maw, ahih kei leh i muh phet a cina melsi cia i cih ei pen a na dam lo khinkhian khawng hi thei mate. Hong muh ciang a bang cina le a heh maw hong cin ei pen a na ngap lo na hi cih khawng. Tua dan zong kibang lo maw, i cihnopna ah khat le khat Pasian in hong bawl dan kibang lo. Pawlkhatte cianga gawng bangbang ahi ci zongin a mate, gawng ziuhzeuh hampha mahmah. Pawlkhat US te deih dan ci ni e. A ko dan pawlpawlte cianga ne ta kei leng huih ne lehang zong thau hiam cihna phuai maw. Tuithawl khat bek dawn lehang zong khangkhang maw. Tua dante pawl cianga Pasian hong piak kibang lo e. Kei ka hih loh khat ken deih. Kei ka samkil inah ken samtang deih. Samtangten samkil deih. Thatomten thasang deih. Thasangten thatom deih. Ahi dia, a thauten a gawng ut, a gawngte thau zaw deuh leng ci. Tua dan, tua pen i mihing ngeina hin i hih loh dandan kideih. Ahi zonginah tua bang khempeuh i kigawmkhop tak cianginah pumkhat hi thei pan hi zaw hanga, nang tua thanem teh, nang tua ci teh, tua nu tua ci, tua pa tua ci, mate kei a kipan mi thanemna gen ding hi lehang sawl kul vet lo e. Ahi na, kei a kipan kei zong Pasian mai-ah ka mawhsut denna khat hi e. Ina, mi thanemna gen ding hi leh i gen ding luang dandan e maw. I mitkha bang pai dandan. Ahi hang mi hoihna gen ding leng haksa peuhmah hi. I mai khawngah i tun gentehna bangin ah ka mai-ah mi khat om dingin tua ka phat ding pen baih mahmah e. Ahi hang amah om nawn kei leh a dang teng gentehna bang ken Pa Cin No amah tawh ka kimuh ciang, Pa Cin No nang bel a yan tawh re. Ko Kawlpau a kiho zaw kai ciang vua. A yan tawh re, belu phit de, meimau belu gayu sai de. Na zi na hopih dan belu phit de cin ken amah phat kei. Ahi hang a amah pusuak khin ei teng zak a, tua bel dena Pa Cin No ka cih hang. Mate, ka cih hang. Cihnopna ka gensa a hoih khempeuh a bei hi ta e. A dena ka phatphat khempeuh a bei hi ta. Tua hi cianga, tua ka phatna ciang tawh koih dingin gen nawn kei leng ahi ding hi napi in, ka gen khak tak ciang kei zong a dangteng muhna, oi, tua in zong tua ci ve, Pa Cin No tua ci ve, kam khat i gen pen kibehlap, kibehlap, kibehlap in kam za bang na pha thei. Mate, tua dante zong Pasian in talent hong piakna khawng a tuate khawng zong pai tam. Numei hun ahih ciang maw? Tua dante khawng zong kei a kipan numeite i kidop zawk deuh ding ci ding ka hiam? Ahih kei leh kum thak ahih ciang Pasian hong piak i talent-te tawh kampau a siamte bangin mi i lungkimsak tak ciang, a lungkimsak takpi mah hi lehang, a nung pan gen sia lo ding e, lungkimsak takpi ding e. Tua in pen thupha khat ahi kha tam maw ci-in ah hih kammalte tungtawnin ah, tha i lak ding kihawmsawn nuam hang. Giatna ah, sagihna ah, nasep nading siamna a nei i hih leh ci. Na i siamna khempeuh khut siam sek khawng mate, tuni bang ko church school ah senior class te puan angkilh khui dan hi leh. Siama Vung Toi in ah sabuai puan mate, sabuai puan hi pak mate, a bawl dan sabuai puan a kikhepte a bawl dan hilh. Amau mi tam kai ciang vua, senior class teng tam kai ciang vua, Siama Vung Toi in sabuai puan ahi teng hilh in ah, ken tua a dang teng a awn kal a, i bil, hih i bil pak mate, cetite maw, koici thuah ding, koici kilh ding, ci-in ah pawlkhat ut lo e, kingah lo ci, ken aana sam e, a vekpi ua sam in ah, hih nuam lo ci-in ah, hih loh phamawh hi, bang hang hiam cih leh, hih pen no na nu na pate uh tawh om den ding hi lo, tua khit tak ciangin ah, puan khat zong na deih mahmah khat uh pen mate, ahi, a ceti maw, kia ziau thei. Tua kiat tak ciang na paih ding la pammaihsa, na silh ding la a ceti om lo. Ahi hang la pai ngam lo koihkoih. Nu le pa tawh kigamla na hih tak ciangah hong bawlsak ding om lo cih khong om thei ding. Tua ciang sang na kah tak uh ciang na zong tuate pawl kisam ding. Ni khat ni ciang numeite hi leh inn nupi hi ding, pasalte hi leh zi nei ding. Kisap hun om veve ding hi. Sin loh phamawh hi ci, sinsak phim khat tek hawm. A khih dan hilh. Kei vei khoi hi mawk kaih cianga vei lam tawh ka lah lian a vekpi vua vei lam mah tawh hi. Thu mang thei lua maw. Thu mang peuhmah. A vei kei hi dan lianlian a khau teng a nuai zom a phim a i thun tak ciang hi ci zopin khih bawk hi ve hang maw. Ka vei lam tawh hih lian kaih ciang a vekpi vua khau hong pen a vei lam hi ve. Hi uh ei ci kei. Ka lung la kim, ka nuih la za. In hong khui thei uh ei maw. Ka gen kei na. Hi ci khui ding ci. Mungmung bang siam zaw zen. A ut vet lo ven mate Mungmung. Ai na. Ut vet lo. Ai a den ciang hi in siam peuhmah ci dan. Ka lungkimna ci ni ei. Ina nasep ding siamna ci. I siamna sit vet lo mate, hih theihna sit lo a Pasian a dinga i kipiakkhiatna pen a manpha penpen Pasian nasepna hihna hi tungtawnin kimu a. Tua khit ciangin ah giatna ah midangte hanthot theih nading ci-in ah a hanthawn thei ding Pasian in ah, siate zong hong pia a, ei sungah Pasian in thupha hong piaksak mate, bang ei a, evangelist ding zong tampi hong pia ta mate, thugen siam zong tampi hong pia ta. Ina tua bek tham lo in ah Pasian thugen siamte mi tampi tak zong pai, tua banga hanthot theihna a neite i zong tampipi i zatkhiat ding Pasian deihna hi a, midangte hop theih nading ci, i neih i lamte, i nik i puante mate, vanzat nengneng a kipan i hop theih ding a omte pen i hop ding ahihna pen, khat veivei tak ciangin ah mi na i piak ding ciang deih ken cia tua ei van lui peuh kici e. Tuhun tak ciangin ah, Pasian hehpihna tawh income zong hoih tekin ah hin ko bang ka tuntung lam uh ci ni ei hua a Palingtan veng lai bang gen le hang van lui mi van a kipai apartment pan mi a kituahte i van pai a kingak pian e. Hin tua pen bizu khawng tutphah khawng hi le bel kituh bawl pian hi lian. Tua pen va en phot in ah namsiam maw om lo, innlawi om maw om lo en. Innlawi ek khawng om lian le pen innlawi om pai ciangah maw. In tua pen va tawm in ah tua i wipes te tawh maw, tua Lysol wipes te khawng tawh nul khia in ah tua dan a kihah siangin lupna khawng muia khawng tua bang vive a van lui kikaikhawm. Tua dan ahi kei le zong van lui sai a pai ngiat in ah kilei in ah, kihawm ciamciam ci ni e. In ah tu lamtak ciangin ah Pasian in thupha hong pia in ah nasep zong hoih, nasep nih le thum zong kisem khawm. Tua dan a om tak ciangin ah, kei bang, ka muh tak ciangin, aw, hun tuma kum 10 val lai tawh kikhai taktak mah hang e. Ei bel bangmah kilamdang lo i hi tam maw? Pasian in thupha hong piak dan pawlpi kitawn i khantoh ciang lungkimhuai taktak e. Inn le lo lak kibehlap mate, silh le ten lak kibehlap, neih le lam lak kibehlap, a mi zong kibehlap, a hiang a thau bel kibehlap lo. Ko thau dan hong pakta lo zaw limlim hi ding nai ve bo maw, a thau tam kibehlap lo hi ciang. Tua zong lungdamhuai hi maw. Tua khit ciangin ah makaih theih nading siamna ci. I makaite sung pan zong, i upmawh loh pipi cih tak ciangin ah mi a en neu danin hong ngaihsun kei unla, makai thei dinga upmawh huai lo khawng makai a siam mahmah om thei e, mihing maw, Pasian hong piak dan kibang het lo. Tuate zong, i inn sungah makaih dan kisin limlim lehang, i inn sungah sumzek dan kisin limlim lehang, i tate makaih dan, i tate mi koici makaih ding, i taten sum koici zek ding, a khut sung vuah 30 maw, 50 maw koih ding, kha khat sunga bang tenga zek tua pen a zatna uh dong kik ding, bang a lei uh hiam ci-in ah kha khat in en kik lehang tua zong amau pen amau le amau sum zek koici dana sum manphatna a theih nading un ah tuate i tate zong i makaihna ah ei ngiat zong makaih kisinna hi a, i tate ngiat zong sum zon sum zek a haksatna le a thupitna i theihsakna ahih manin ah, nute diakdiak a dingin ah tate i makaihna pen mite i makaih theih nadingin ah i tate tungah i makaih dan ding i sin ding zong le hih tung hih kammal tungtawnin ah makaih thei ding siamna a nei ci ahih manin ah nate hoihtakin ah makai thei in ah a sem bek tham loin ah hehpih theih nading a nei i hih leh maitai takin hih ni ci. Hehpih, mi bel hehpih mahmah ahi hanga maipuak ci dan. Nungkal a zong, khat in ah, "Sianu, nang a hehsa maw, na maitai kei si e," ci-in ah. Ken bang ci ka hiam cih leh, "Kum thak pan kipan kei maitai sawm lo," ci kha e. In ken ka maipuak khel ci phau e. In ah, ahi hang a taktak a bel tua hi sam lo maw, ka maingap mana ka dawn hi in ah. Maitai zo den lehang a hoih. I maitai loh tak ciang hong mu khempeuh in ah amah tung a heh ding hong sa, amah tung a lungkim lo ding hong sa. Ahi na leh i lungkim loh tak ciang i naseppite in zong tua dan mang sa uh ahi na. Ei bel inn pan ei lungkhamna tawh ei a kuan hi ve. Ei inn lam vai maw, ei tate vai maw, ei nupa vai maw, vai khatkhat tawh i lungkhamna khat tawh ei nasep a kuan. Ahi hang i seppih i lawm i gualte in ah bang hih nu bang ci a le, kei tung bang lungkim lohna nei tam, a bang ci a le maitai kei ta kei, hong heh kei le kilawm. A genkhiat loh hanga om thapai e. Hong en en uh, hong en en uh. Nitak lam ciang i mai a tai pian ciang tuni bang ci nei a, kei tung hehna nei na hiam hong cih uh le bel a lungsim siangtho mahmah ten hong ci ding ngai ve maw. Tua tak ciang ei i van gik i mai-ah a kisel theih lohna zong ahih manin ah i hehpih theihna tua pen lam khat leuleu pan mite na hehpih theih mana mi mai puak a thei na hih leh mite hehpihna lungsim a nei na hih manin ah tua nu a tun gentehna bangin ah tuni chairman mate Nu Niang No in ah maitai vet lo dingin om bang hi zenzen leh Lai sai bang ci ei tam, a nu Niang ong maitai vet lo, ong ho lo, a bang ci ei tam ci din. A hiang kikhop man tak ciang bang ci nei a, a nu Niang nang ngap lo maw, bang haksatna mai a cin dong leng. Amah pen a hi tenga sanga, mate ama i lunggimna khat hanga a na maitai lo in ken tua ka cih tak ciang amah zong damtaka ong maitai in, aw, ka lungsim sunga ka van gik khat, ka ngaihsut khat pen ka mai-ah tai lo lua ahih mana, ong thei ai ve maw, sianun ong thei ai ve maw, ci pah thei mate. I maipuakah pawlkhat ten mi maipuak en deuh uh teh ong kici thei e. Mi maipuak en hi lo, hehpihna nei semsem lehang mite mithah kithei. Ong ki-it zong kithei, ong kimudah zong kithei, ong kihaza zong kithei. A mittang uh en gige lehang tua tungtawn inah lungsim takpi kithei inah mite i hehpihna zong tua tung mah panin ong khang ahih manin, hehpih theihna mah tua khat gen beh nuam hang ci, ong siasia hi nge. Inah ken a tomno khat ong sim ning inah Efesa lian 5 a neu 17 bina ah Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un ci denah i worship makainu mate Nu Lunpi in gen. Bang hiam i sep ding? Pasian i inn pawlkhat inah pawlpi sungah numei makai sep ciang bek, pawlpi sungah upa sep ciang bek, pawlpi sungah tua ka sep ciang bek ci inah kingaihsun kha thei inah, ahi zong inah kei pen siazi ka hih mana gen hi peuhmah lo ing inah, hua ka neu lai huna ka gen nopna hi inah, bang ngaihsun ngei ka hiam cileh panmun neih mana nasemte pen panmun hanga a sem hi a, Pasian in a sem dinga a seh ahih mana a sep lo a phamawh a sem. Ei panmun a ngah loten i sep tak cianga Pasian i itna taktak le i upna taktak tawh sepnopna lungsim takpi tawh a sem. Mate, kipiakkhiat nopna lungsim takpi tawh a sem. Tua inah a manphatna, a manphatphat diakna, i innkuan sunga dingin zong a manphatphat diakna. Tua ciang inah, ong kisawl lopi, sawl ngak cih khawng a hoih loh dan maw. Tua in ong sawl mateng, siate in ong sawl loin sep kul kei. Mate, ai kei le makaite sawl loin sep kul kei cih lungsim i neih khak leh tuni inah mate, kei zong ka neu lai-in tua bang lungsim nei ngei maw. Kum 13, 14 khawng ka phak lai inah makaite ong sawl mateng sem lo ding ci inah, tua pen Mongyua ka tun uh ciang hi inah, tua pen na hi het lo maw. Makai i cih pen Pasian in amau tua mun dingah a koih ahi hang inah na khempeuh ei sang thei zaw, pil zaw, siam zaw ahih mana a koih hi lo. Tua ahih man inah en i panpih theih ding, i makaite i panpih theih ding, i banga i seppih theih ding, hih teng munah kisam i sak le hia sem ding, hua kisam i sak le hua sem ding, kisapna i muhmuhna a sem kha mite pen leitungah mi hampha penpente i hihna le Pasian in bang sem ding inah nang hong deih hiam, kei hong deih hiam ci i telna hi phadiak hi ci inah zong, i theihtheihsa i phia zong inah tua ka thangah mahmahna khat, tua hong behlap nuam ing. A nihna Lai Siangtho Efesa a lian 4 a neu 2 panin a 7na khat in hong simsak leu cin. Efesa a lian 4 a neu 7 ciang khat vei sim. 2 panin ah Efesa lian 4 a neu 2 panin ah 7 ciang. Kiniamkhiatin, thunemin, lungduai-in om tawntung un. Khat le khat kihuhna tawh na ki-itna uh kilangsak un. Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. A kibang lametna khat bek a ngahkhawm dingin Pasian in note hong sap mah bangin eite khempeuh pum khat bek hi-in Kha Siangtho zong khat bek mah a neikhawm i hi hi. Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek mah a zangkhawm i hi hi. Mi khempeuh Pa ahi Pasian khat bek om a, mi khempeuh Topa hi-in na khempeuh hih kimin mun citengah a om hi. Ahi zongin eite khempeuh in Khrist hong piakna tawh kizui-in siamna a tuam khat ciat i ngah hi. Tua tengah en sukpak lehang ong tomlak ning inla, a lina ah a kibang lametna khat bek a ngahkhawm dingin Pasian in note hong sap mah bangin eite khempeuh pum khat bek hi-in Kha Siangtho zong khat bek mah a neikhawm i hi hi ci. Pasian in hong sapna ah pawlkhat khatte in ah a lawpte bek piangthak mate gen kha gen thei zel ing in ah, a lawp ziahziahte bek piangthak cin, pianthakna i cih pen lawpna ahi lohna pen a thakin ah i phawk phat ding. Hih tengah bang na ci hiam cih leh Kha Siangtho zong khat bek mah, Kha Siangtho nih le thum om lo in ah Kha Siangtho khat bek mah ahih manin ah Kha Siangtho Pasian le ei i kizopna bangzah ciangin thuk hiam cih thupi pen hi. Kha Siangtho tawh ka kipawl takpi hiam, Kha Siangtho makaihna ka ngah takpi hiam cih pen kei le Pasian ka kizopna tungah kinga in ah pawlkhat khatte in ah, a lawp teng bek mate, piangthak cih khawng bang tawh teh i hiam? I lawpna tawh i tehkhak het loh ding. Pasian hong piak Kha Siangtho pen khat bek ahih manin ah tua zong mite tungah thu kikhen ziauziau kha thei ahih manin hih Lai Siangtho kammal tungtawnin zong Kha Siangtho khat bek a kibang a neikhawm i hihna zong i phawk ding. Kei danin ah lam le dian a uk lote a dingin ah tua pen sanhak mahmah kha ding hi. Ahi zongin kei pen Pasian hehpihna tawh ka neu ka pianthak tung pan kipan kamtuam pau la ngah ing e. Mate, a lam a diante bel kei ka kuate pau le tuni ciang dong ka unau sungah ka sanggamte kimawl, ka kimawl, ka kimawl limlim dian, ka kimawl limlim kisim ding hi leh nga vei, 10 vei pha lo ding. Tua ahih manin hih pan hua dong ka tai kisim ding hi leh zong ka khang in ah ua video hong zaihna ciang ci ni, media te omna ciang nga vei zong tai ngei kei ning, ka suah ka khan maw. In tua zah dong a ka cihnopna kimawl limlim. Ahi zong activities nam limlim ka hih loh dan ka gen nopna hi in ah, tuate pen upna tawh kisai ahi lohna ka pulak nopna hi in ah, i upna pen ei le Pasian i kizopna thupi pen hi. Mite upna etneusak kei ni. Mite upna thukhen kei ni. Thukhen ding pen ei hi lo in ah Pasian Kha Siangtho ahih manin ah, ka genkhial a om le zong, na san theih loh a om le zong, Pasian thugen siamte le Lai Siangtho thuthuk thei siate na na dong kik un cih zong hih mun panin ah hong pulak nuam ing ei. Tua ciang ngana ah Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek mah a zangkhawm i hi hi ci. I Topa khat bek ahih manin ah tua tungtawnin ah tuate tua ci i cihte zang nawn lo in ah tua bang i nuntakna sungah upna tawh, mate, cihtakna tawh i up Pasian min paulap in ah, bangci Lai Siangtho sungah, Jesu min paulap le hang zong natna dam, mate, dawiveite zong dam. Tua mah bangin ah i kam in ah Jesu thu i gen ding ahi zongin i gen ziauziau ding a baih bang na hi lo in ah i nuntakna sungah i gen bangin bangtan ka zui hiam, ka nuntakpih hiam, tua pen manpha zaw hi. Nisima i nuntakna manpha zaw hi. Nisimin ah ka hihna khempeuh ah, mate, phimbil tawng khat bek na lengah a citak zo mi ka hi hiam, tua thupi zaw hi ci-in ah, kei thangahna ci zaw ni e, kei thangahna. Pasian thu i cih pen thuk lua, ei gen khit zawh ding hi lo. Zai lua, i sandan mate tam lua. Tuate sungah ei sandan a tuam tek hi khante ahi zongin ah mite upna i uiphan loh ding, tua kiphawksak nuam le hih Lai Siangtho kammal tungtawnin ka thangahna hong hawmsawn nuam hi ing. A sagihna ah, ahi zongin eite khempeuh in Khrih hong piakna tawh kizui-in i siamna tuamtuam, i siamna a tuam khat ciat i ngah hi ci. Den ah i gensa teng khempeuh huam kik in ah, tua khit ciangin ah 11na hong sim leng. Amah in mite tungah siamna a tuamtuam hong pia a, pawlkhatte sawltak nasep ding, pawlkhatte kamsang nasep a sem ding, pawlkhatte thuhilh kawikawi nasep a sem ding, pawlkhatte pawlpi kem nasep a sem ding le pawlkhatte laihilh nasep a sem dingin a hong seh hi. 12na ah, hih nasep a tuamtuamte khempeuh a sem dingin Pasian in mi khempeuh kigingkholsakin Khrih ading nasemin Khrih pumpi a khangsak theih nading deihna ahi hi ci hi. I hanciamna, i theihna, i hihna khempeuh kei pilna, kei a i cih ahi lohna, i hih theihna khempeuh, i sinna khempeuh, i siamna khempeuh ama i minthan nading, ama ading nung nipi a siamah Cing Khek i siamah nu i hun zatna sungah genna mate, hihna khempeuh ah Pasian in amah a minthan nadinga hong sek, hong zat, i sinte, i siamnate, i theihnate zong Pasian in ah tua pen ama minthan nadinga hong zat nopna ahihna hih tungtawnin ah tha a lakhawm hi ni. 15na ah, itna lungsim tawh thutak genin lutang ahi Khrih tawh i kibat dongin i khangto ding hi ci. Ken thupi sa peuhmah. I lungsim tawh thutang gen ding ci. Mi i khem ding baih mahmah maw. I tate bang tun ko bang Siankim kum 10 pha in ahi hanga, kei bang ahi theih nak le a mana gen, thu khat gen le hang aman hong dong kik lianlian, thu a dot nop mahmah laitak ci ding hiam, ahi kei le thu a theih nop mahmah laitak ci ding hiam, thu khat gen leng a hemzak pen bang hiam tua na gen, kua thu hiam na gen hong cina, aw, tua pen tua a dam lo cina na papa in phone set in tua a kigen hi hong cin, hoih taka ka gen cianga ei sunga thu khat peuhpeuh a om ahi a, ahi kei le dam lo ahi zong vai khat peuh om a, siapan hong gen khak pen phone khong ahi zong ka zak, ka kigen uh hong zak khak lianlian hong dong kik ina, tua pen ama a pana a tel theih nading, a lungsim sungah thutang ahi ding mate, thuman ahi dinga ka gen theih ding pen kei kisam. Kei pen ama lungsim khantoh nadinga ka hanciam ding kei tavuan cin ken tuat ngiat ka hih manina, na khat peuhpeuh thutang ka gen ding ka hanciam a, ahi zongin kei lamlah mana amah a thei ding hi lo ina, a lamlak Pasian kiangah i ap dena mate, Topa aw, bangbang a paipaina en a kem den zo hi lo i hih manina mate, Pasian khut sungah ap den ina, ahi zongina a theih dingina Pasian vangliatna, Pasian nasepna, Pasian mun khempeuh a om ahihna, tua khit tak ciangina naupang ahi hang ka khem lohna a theih nadingina, na khat na leng, lai-ip sungah a van koihna leng, ka koihna leng gen ciatciat. Hih pen Pasian in pulpit tung hi sam ina, sihna beina khat nei pak phial leng zong, Siankim in koi munah bang koih inga, bang tawh kisai ci a veka theih dinga ken hilhkhol, genkhol. I sih ding, i nuntak ding kigenkhol thei lo ahi mah bangina, thutang a cih mah bangin kei bang thutang le thutak gen ding hanciam ina, bek tham lo ina, Jesu lutang ahi Khrih tawh i kibat dongin ci ahi manin, bang teng tawh Pasian Jesu hong lah lim le mel kiniamkhiatna ahi zong, thutakna ahi zong bangci kalsuan ding ka hiam cina, tua tungtawn ina ka hih theih zah ina ka lamlah hi a. Lai Siangtho bu ahi zong, sum ahi zong, khi khong ahi zong ci ni ei, numeite hi ciang, i zungbulh neih khong ahi zong, koi tenga bang koih inga, koi tenga sum koih inga, hih pen kua, hih pen kua cin a vekpi a, a mun tawh ka gen sitset hi ina, tu laitak bang muhmawhna khat nei leng zong, kei thu pen siapa sang zong Siankim in a thei zaw ding hi ta. Ka cihnopna, siapa in hun hong pia zo kei cih dan hi lo zaw ina, thutang ka gen theih nading le thutak a theih nading ina, ka nu pen tua bang hi hong cih theih ngiat nading ina, naupang ahih manin tua ka hilh theih ding ka hanciam hi ina, kei a hoih pen hi hi kei, ahi zong ina, hihte tungtawn ina i tate i makaihna ah i lamlah khialh loh ding ina kizawn nuam hang. 16na hong simsuk lai ning in. Ama ukna mangin pumpi na a tuamtuamte a kituak takin kizom a, amaute limtakin a kizop dimdiamna hangin pumpi pen pum khat a suak thei hi. Pumpi na a tuamtuamte in amau sep ding ciat hoihtakin a sep uh ciangin itna hangin pumpi khangin a cingtak a suak thei hi. Hih zong gen ngei khin ing, pum khat. Tua khit tak ciangin ah i sepna khempeuh ah, Pasian minthan nadinga i sep nading ahihna, talent khat tek i vekpi a kipum khat a i kizop dimdiamna, a kipai thei lote i hihna. A diakin ei Zomite bang tawm mahmah i ve maw. Tun kei dimkhek pen, dimkhek tampi om hi mah napi in ah, dimkhek Columbus a dimkhek, ahih kei leh Sia Paupi zi, ahih kei leh Pa Zam Thawng Khua Zam tanu cin hong kigen, ahih kei leh Nu Khawm tanu hong kici lian leh dimkhek tampi om sung ei Zomi i tawm dan ka gen nopna hi. Tua pen hi ta phone kiset in ah dimkhek kici leh a kua dimkhek a hia ci in ah, dimkhek tampi sung pan ah, ka pa min maw, ka nu min maw, ka pasal min maw, mate, tua tawh hong kithei. Bang hang kithei? I tawm luat man. Tun en khat veivei ciang bang a i thu khawng min a thei lo ding kisa thei e. Hong kithei lua maw, hong kithei lua. I thu khawng kithei lua, tua pen ka gen nopna in ah, pum khat i hihna a gen nuam lua zaw hi ing ei. I zai loh luatna. Ahi zongin ah Pasian upna sungah pum khat i hihna, pumpi na khat tek i hihna, i vekpi a i kipawlkhop ciang bek a pawlpi khat a kiding khawm thei. Ei pen Jesu in ah hih pawlpi hong phut hi ci-in ah, pawlpi phutpa Jesu hi, Pasian hi ci-in i bangzah tan i gen hang, i upna i vekpi in pek len mang le hang, a man dia, hong man lo ding. I vekpi a i upna i gawm tuah tak ciang, i siamna teng khempeuh i gawm tuah tak ciang, Pasian hong piak talent khempeuh hih sungah i gawm tuah tak ciangin ah i pawlpi hong khang cingin, mi zong Pasian hehpihna tawh khangin, sep le bawlte zong khangin, kipawl ki-itna zong khangin, mate, amau sep ding ciat ci panmun kiguan dimdiam. Numeite, khangnote, upate, mate, men a vekpi a mediate kigual dimdiam. I sep ding ciat i sep manin lawng khat ah luang khawm thei. Khat bek tang pilin ah mate hi kei, hi le hang i ci kei leng zong kivan zo ding thu hi lo mi hi zah pen. Tua ahih manin ah innkuan khat bek zong i pate nong van ding baih lopi mate. Nute mah i siasi pian zel ciang bek a, a lem toto hi ven ai na. Nute mah i han pian zel ciang a, si piang piang zaw cih dan maw. Tua dan khat zong om ahih ciang a, i vekpi a i luan khop ding, i vekpi a kei deihna bek, nang deihna bek cih om lo a, i vekpi a i siamna teng i gawm khop tak ciang a, pumpi, pum khat ahi, pum khat i hih theihna. Tua tungtawnin ah i mai nawt toh ding. Tukum a dingin ah kipumkhatna bek hi loin ah, pumkhatna tawh i siamna khempeuh gawm khawmin ah, lawng khatin a luang khawm, a khangto Pasian mizat pawlpite ahi ding. Bek tham loin ah, talent cih nidang a ka, bang cia thupi ka sak leh ka gen theih zia. Thugen siam, mate, thunget a siam. Thunget zong siam phadeuh om hi, luang daudau, Pasian bang hi leng tu mahmah piak nop pahhuai bang om e. Thunget siam lua ih ciang a maw, tua dan zong om. Kampau siam lua ih ciang a, i neih loh pipi na leng, i pheisa bang ki-eu nuam le kilawm. Kam siam lua, mate pute pute cih khawng kam siam lua. La sa deldel, a aw luang deldel ahih ciang, ei la, a la sakna, kei bang tua zah ta la zong, a music zong a thei lo napi, la sak siam sa lua ka hih ciang, en kei, hi ci kei, i ngawng bang na kawi kei, amah kawi le ei bang na kawi kei. La sak siamte maw. Tua dan, tua tak ciang a, thu vaihawm siam ci, thu vaihawm siam a siapa bel a phat hi kengin a man hi in ah, vaihawm siam sa ing. Khat veivei ciang buai mahmah ding, lung a heh mahmah na om ding napi in ah, damtak a hi in, a bang a le na sinso ci in ah, khat veivei ciang ka teeknu le ka teekpa phawk zel ing maw, a lungduaina khat, khat veivei ciang siapa lungduaina zong ka hawmthawh hun bang om zawzen. Lungduai sa lo liangin hawmthawh cih zong om thei maw. Tua tak ciang a makai siam, pawlhuai siam, pawlhuai siam cih tak ciang a mi khempeuh tawh kiho thei mate, ki-it thei. Ei sungah bang naupangte gen ding hi lehang, U Dim Sawm Dimte tanu mate, Pa Khupte tanu huaipi pen, amah a kam siam kei a, a lawm a gual a zawn hi vet lo. A lawm a gualten amah bawk nuainuai e. Min it ngiat. Kei bang pawlhuai siam a ci ngiat hi ngei huaipi pen maw. In lamdang sa ing maw tua huaipi pen. Tua khit ciangin ah mi lungkimsak thei, nungzui siam, nungzui siam vong baih lo hi ei guai. Nungzui siamte thupi mahmah uh te maw. Mi huh nuam. Tua ciangin ah lamlak thei, mite i theih lohna khat, i lah theihna, i gen theihna. Tun kei bang pen siapan hong cih den kei, lai a thei lo lah hi lo hong ci den. Mi in khat gen ding hi leng, tua tengah pai ding in ah lampi tua zahna pan ah kawi ziau ding ci in ah ka gen ciang, lampi min om, a inn nambat om, a inn tua zahna na cih liang hong ci e. In ah kei bang ka gen tak ciang, tuate inn maw, hih pan ah tang pai lecin, tua ciang ah lampi a nih veina kawi ziau ding in ah, a inn thumna cih dan khawng gen ka hih ciang, siapan diksa vet lo e. Tua dante pawl zong, lamlak maw, lamlak a siam mahmah Pasian piak talent a nei om hi. Van le na kem siam. Tua ciangin ah mi zahtak siam, a kiniamkhiat, a lungsim a hoih ngiat maw. Kiniamkhiat cih zong a kineih tawm ki-om hi, kei a kipan. A hiang a pianzia ngiat, a kiniamkhiat limlim. Nidang in ah, tun bel Kawlgam ah hong ciah san khin in ah, Tangna Mung, ZCC menta pa, King. King mai lo ia mate. ZCC King. Kiniamkhiat ngiat maw. Nunnem lai. Inn na khat peuhpeuh kiphatsakna om vet lo maw. Tua pen lamdang ka sak mahmah, mi kiniamkhiat mahmah ka muh khat hi. Tua khit ciangin ah omdan khawldan a siam ngiat zong om hi ei. bangbangin a om zong, koikoi ah i mu zong, a omdan, a khawldan etteh huai ngiat mate, yinci ci ding hi a. Tua pen a minin gen pak leuleu leng ka phawk pak Tangthangpi maw, media director pa. A omdan ngiat yinci sa ing, mi zahtak zong siam sa ing maw. Inah tua ka gen tak ciang inah nungakten zong na en pah leu cin maw. Pawlpi dangte bel hi nai lo, ko pawlpi a ding a gen hi phot ing ei, online pan hong enten. Tua khit ciang inah piakkhiat nopna ci, na khat peuhpeuh piakkhiat ding a lawp deuh ki-om e. Nupi papi mate, piakkal ding ngaklah, nei nai lo, sum lut nai lo, piak ding vaihawm khol cih khawng mate, tua dan a lawp ngiat ki-om. Tua khit ciang inah thukan tel maw, thu pen thei mahmah, thuman thuman lo cih khawng kan tel thei. A thu duh cih lam hi lo maw, thu kan tel, thu a man le a man lo kan tel siam zong om inah. Tua ciangin mi lungduai ngiat, na khat peuhpeuh a hoih lamah a mu thei zong hi e. Na thu khat kigen pen a sia lam vive a, mi lungsim nawngkai hen ci-a a dawng thei a om mah banga, a lungsim a hoih ngiat, na khempeuh a hoih lamah a mu thei ngiat mi zong om. Tua khit tak ciang inah kipiakkhiatna, tun ken nung lam bang gen thei na, i biakinn kim bang pak khawng teng khawng nop ci lua. A kua tengin na sem hiam ci le, siapa kiang a kua tengin sem a le, camera pan zong nang mu lo maw cin, mu vet kei ngei, tu tung bel kua hiam thei kei ngei ci e. A kankan hanga numei makaite kiang a dot hanga gen lo uh ei ca thei lo ci. A thei, ken bel nu san nuam le nu hau nuam mah hi lo dia, tua ta gel lo, tua ta gel a man nak uh le biakinn puah a na pai zel uh, an buk puah zel hi ven ci inah ka nupa vua kigen in. Amau zong thei kei ung hong ci ci mawk e. Ka cihnopna tua zong Pasian hong piak a lamdangpi khat hi maw. Tua ciang inah nin peuhpeuh a hah nuam ngiat, naupang khawng zong a pianzia en leng kithei e, i tate maw. Tun hi primary ciangciang bang nin khawng a tawm nuam phadeuh, na khawng a sem nuam phadeuh, sianu kong huh thei dia, siamah kong huh thei dia, a ci om zen hi ve aw naupang note, a lamdandan. Nu le paten inn pan na pattah hang uh hiam bel thei lo. Lamdang ka sak mahmah tampi tak om. Tua khit ciang inah innsung nasep khawng a siangtho ngiat maw, a kizen limlim om. Nu Dawdawn bang ka galmuh pah setsat veng e ka mitkha maw. In a mi lah, a mel lah a ngo banah in la siangtho sak mahmah dan hi. Hawh bel hawh ngei keng. In tua dana kigen maw. Lungsim zong siangtho ding. Tua khit ciang inah khutsiam tuamtuam ci, ken khutsiam tuamtuam a music tumte zong na siangsa ing e. In talent-te tawh mate Pasian phat. Na talent bek uh hi lo in na hun uh maw, na thatang uh kipia ngiat, tua zong thupi sa ing. Tuate tawh, siamnate tawh mainawt tohtoh ding mate, tua dena Pa Cin No ka ciamnuih dana, a man hua teng pana tu phiuphiau i cih le khat pan pen iPad khawng tawh na control ziauziau dan hi maw. En ve a dan thei sek hang inah, amau dan tua zong pen khutsiamna nam khat mah hi. An huan siam mate, ko nungkum lam kum, nungkum sawn lam hi bang hileh, Upa Pau Pu bang bel an huan ding hi thapai. Ana mahmah Upa Pau Pu le Upa Lang Bawi hi den ke. Tua khit ciang Pa Kap Sang hi den ke e. Ana mahmah in mai nuam mawhsa mahmah pipia ci teitei kha zel. In naupangten limsa deuh cih khawng zong i khut ma khawng mate, tua dan zong khutsiamna mah hi ci inah, kei bang mu ing. Tua khit ciang meibawl siam ahi zong khutsiam bel nam tampi ci ni, gen ding ci leng bei thei kei. Tuate khempeuh thupi sa ing. A kipuah siam, numeite a din gen pak le hang. Numeite bang tun ni siamah vungtoih om kei ven. Siamah vungtoih bang tun sambawl mate, mitmul cih kha a man a tuamtuam suaksak ai ve maw. Nidang bel ei sungah a nu a kipuah i om le zong khat le nih khawng hin tua zahpi hi lo. Tun bel siamah vungtoih in a tuamtuam ung bawl tak cianga ken thupi sa e. Bang hang hiam cih leh i nungakte bek hi lo, i nute ngiat zong kipuah. Mate, kipuah cih khawng, siamah nu le kei bel, siamah nu bang kei sang suk zaw le kilawm maw, kipuah nuam khol kei le kilawm, kei bang khat veivei ciang ka sam kilsak checha thei maw. En siamah nu, siamah Cing Khek bang bel kipuah uk peuhmah kei le kilawm sa ing inah. Ei nupite sungah zong i kipuah ding kisam ei maw. Kipuahna tawh, kipuah i siam theih nadingin zong i sinhuai ei, sinhuai ei maw. A siamte kiangah dong inah kipuah zong i siam ding, i maitang khawng, i khut, i khe khawng, mate i khut cin, i khe cin khawng siangthosak, tua zong khutsiamna nam tampi sungah pa hi inah. Muksanza nuh siam bang i mel a hoih het lo khawng, muksanza hoih takin nuh, a nuh theite nong nuh le hoih cihtak hoih e. Tua bang khawng zong biakpiakna i pai tak ciangin zong ei le ei zong i lungsim khamuanna kinei inah Pasian i biak tak ciang a tuni ka lungsim, ka pumpi siangtho, ka lungsim siangtho taka koih, tuni ka kipuah dan zong ka lungnuam ei cia Pasian maipha mu zaw deuh dinga kingaihsut hun om. Kilawm kei na ci phial uh zong kei bang nipi nia kipuah siusiau a kikhawmte pen thupi sa mahmah ing. Tua zong khutsiamna nam khat mah in tua ding. I sepna peuhpeuh ah Pasian hong piak letsong talent tawh ci ni e. Talent tampi tak nei ni hang inah i gennop tampi tak om inah ahi zongin tua talentte, tuate, tuate cih sang inah a vekpi in a huampi inah a gen hi zaw ni inah, ka gennop bel tam peuhmah inah dena ka cihsa mah ban hanthotna hi lo inah kihopsawnna hei man inah ken tua i talentte tawh Pasian na i sepna ah mainawt inah i vekpi inah lawng khat in luangkhawm inah nang i siamna, kei i siamna, nang i hihna, kei i hihna i vekpi in gawmkhawm a i luankhawm ding lunggulh luanna tawh tukum a i thu i bang ai a pawlpi i mate i motto ci ni maw, mainawt ni cih tawh tha a lakhawm hi hang a, tawmcik khat teci panna kong neih nop khat om inah nungkal sawn hiam khat hi inah, nungkal sawn khong khat hi in ci inah thu khat ka khensat ding thu thupi mahmah khat hong om. Hong om tak ciang inah bang ken bel senpi ei ci om hithiat, tua ciangah bangmah zong ka lungsim sung koih lo. Tua leh Pasian pen a lamdandan i sepna peuh ah teci ka pannopna hi maw, Pasian vangliatna i lungsim ah, i lungsim takpi tawh i ki-apna Pasian hong dawnna ka gennopna hi. Mite mai-ah ka sepkhialh ding, ka maizum nading khat ahi ve. Ahi hanga Pasian a hoih dan, tua ka tunga vaihawmna khat peuhpeuh vaihawm in ngaihsun in, tua tak cianga thu ngen ki-ap inah, tua le zingsang khat, tua ni pen ka khensat ding ni hi ta. Tua tak cianga zingsang nai 5 pawl cianga ka mang la hi lo, ka tak la hi lo a, hong kihopih e. Kihopih inah kei pen nai 5 khonga no nasep kuan baihte tho ta, pai ta hiang, ei tua khonga ihmut nuam san pan maw. Inah takpi e. In tua pen nai 5 pawl ciang hong kihopih dana khansa inah, tua le ka mit hong e, bang a le tua hong kihopih pen ci e. Tua cianga nai 6 le lang ihmu thei lo, nai 6 le lang sat. Tua cianga siapa tho, a thawh lian cianga, U Pau, lamdang peuhmah ci inah gen pah e. Lamdang peuhmah, Pasian in ka khensat ding thu pen bang a le ka mangngilh thu khat maw. Lamdang taktak ei, hi bel hong hopih hi ei ken ci e. Tua cianga, aw, Pasian in na veina, na hihnopna khat, nang thu hi lo a maw, Pasian i hong lamlahna khat tungtawna na kingakzawhna Pasian in nang hong hopih ahi ve. Tua pen Pasian i hong zatna hi. In Pasian Kha Siangtho hong hopihna takpi ahi lam, ci inah lamdang mah ei maw, hong ci inah aman zong a zingsang tunga, amah a thawh lian, a thawh ma bel phong ngam lo e maw, a thawh lian ciang lamdang peuhmah, nai 5 sat khin deuh, tua lian a hong kihopih in ihmu thei nawn vet lo ci e. Kei zong thu bel ngen pah kei maw, lungdam zong ko pah inah, ka cihnopna ah lungsim takpi tawh beidong i kisak laitak, mate, na khat peuhpeuh i khensat ding ciang haksa i sak laitak inah kuaman hong huh thei lo. Kuaman hong huh thei lo. Ahi zongin hong huh thei pen khat bek om inah, Pasian ahih man inah, Kha Siangtho Pasian ahih manin, tua Kha Siangtho Pasian ei tawh hong omkhop denna pen kei zong hong lawng kha den ei, hong sukha den ei, hong hopih den ei. Mate, tua ahih man inah tua Pasian pen, tua Kha Siangtho in pen nang le kei zong tuni dong hong hopih den. Mate, thupha hong pia nuam den. I nuntakna sungah thanem i kisak hunin khat veivei ciang Pasian thu thanem kisa ing, kha thu sungah thanem kisa ing i cih hun ciang Pasian maipha i muh hun na hi zaw thei hi. Ei le ei, nuamsa ngei, lawm mahmah ngei i ci a hi i kisak hun tak ciangin ah Pasian Kha Siangtho makaihna tawh a kigamla la i hihna a thakin i phawk thak ding ci ni, kei a kipan maw. Inah tua ka gen toh bialbual thu tampi hong meh tuah gawp kha ing inah, a tawpna ah ci ni inah, ka khupnopna ah i talent tek tawh Pasian hong piak, kei bel thu gen leng mi ihmut suak. Ahi zongin i talent tek tawh kei bel thu gen siam a Pasian hong zat hi kei. Inah tuni mahmah zong tawm hong behlap leuleu ning e, ka nute kiangah hong hawh un cinah nitak an hong ne un cin siapa man lo ei cianga ko nu ta bek pai. Tua le Zamsian nute na om ei cianga kigengen inah bang lo teng ka kigen uh tak cianga ciamnuih hong mah hi lo dia ka kimuh nak le ciamnuih bawlbawl hong nuinui sak uh ei cianga. Tua le kei hong ciamnuih lua e, kei pen thu khat peuhpeuh, na khat peuhpeuh hong kigen le zong thei pakpak lo, ka heh mahmah nading hong kipau na leng heh pah thei lo, thei lo hi lai. Tua pen hong kicih laitak thei lo, ni nih ni thum khawng ciang heh san, so san, kap liang, kial lap het lo maw. In tua dan tua pen hong ciamnuih uh e, ka sanggamten hong ciamnuihna maw. Inah amah pen a kiang pan ci ta leng thei se lo. Ai cianga hi dan i ngaihsutsut ciang ko khek bel Pasian in ahi bang nimnem ding mah a, ahi bang liat den ding mah a Pasian i seh hi mai inteh. Cin ka nau in tuang tawh hong ciamnuih e. Inah ko khek pen a dan la kilaih se lo, tu dong la kilaih se lo, om litliat, om litliat den a neu nungak tung pana min nupi tawh kibangte ci tu dong mah tua ci litliat den kei. Cin pau bel pau pau napi nginah cihnopna ah tei satsat a, siam satsat a, mate smart mahmah a. Ai kei le ka nu bangin gen maw, amah pen a neu lai sia zi ka ut mahmah ci e. Pasian nasem zi ka ut ngiat. Tua hi le deihtaka Pasian thu ci gengen thei e. Ina kei leuleu sia zi ut vet lo kai ciang, tua bekbek gengen kai cianga ka nu na Pasian in nang zang mahmah a bang hiam ci den, tu dong mah, tuni mahmah zong gen mana kong gen kik hina. Ahi bang lingleng, ahi bang litliat, ka lungsim manlang loh, siapa zong kei sang suk zaw thei lai. Ka lungsim a manlang loh dan. A yang bangmah hi kei ve ung aw, ko pen bangmah hi kei ung. Ka kiten hun zong leiba tawh hi ve ung aw, ko nupa. Leiba, ama sepsa zong hi lo. Leiba. Mi a tawh. Ka nupa vua leiba tawh kiteng. Tuni ciang dong ka nungsangte nong huh sek. Masang pan bel lamen tam kingah lo ci ni. In mi huhna ka nget sunsun uh zong tua bang dana haksa hi den. Lametna om thei lo. Tua banga ka haksat mah uh ka kiten uh pan hi mai. Leiba. US tung ka nupa vua kipan to. A dang nal kei la hi lo. Sia ut lo lua kisa, siate mai et kawikawi, mai et kawikawi. Sia ngah zo vet lo. Ahi hangin ah Pasian in ka gen nopna i lungtang hi ka cih nopna hi. Bangmah i hih loh mah, bangmah i hih loh lam i kitheih nai veu Pasian hong deih pen. Mate, Pasian hong zat nopna, bangmah ka hih loh lam uh kithei lua ung, ka nupa un. Kuama neihsa Pasian in hong thei lua hi maw. Ka hi cih lingleng man vua. Ka nupa vua na sem, hau nuam lua kisa, neih le lam khempeuh sung bua Columbus tung. Columbus ka tun tun, khitui naptui luang den hi mai, kapkap mai. Koima pan la huhna hong pai ding hi lo, nasep la kingah lo. Ka haksat hong ka ngaihsut tak ciang, hih banga mi i tam tak ciang, Pasian hoih mah si te maw, ko hi kei ve ung aw. Nang hi ve te aw, nang nong makaih man hi. Ko hih theihna tawh hi leh khat zong ka hih thei ding om lo ci den. Tuate pen bang koi pan kipan hiam ci ka ngaihsut kikkik ciang, siapa pen a laina ong lo maw, ka gen theih zel mah banga. Ong lo eh, aman mi huh. Tun ei bel no teng bel a tamzaw refugee tong tung ziaun khansa khuen ngah, Pasian thupha sang mate nuam takam. Amah pen mi a ding lai bawlsak a lawm, a bawlsakte ong, amah kia. Hi vet se hi ve. A sailam siau cih pen vak khia le zong kiman ziau le Kawlgam a kipuak kik thei ziau maw. Tua dan hi napi-in ah mi a huhte ong, amah kia. Tua panin a haksatna sin toto. Tua ciangin ah ka teekte sam ding. Mi sini tua sam ziau le hang zong sum i piak zawh nak le lem baih ding. Ahi hangin ah hanciam in ah kipiakhia in ah theih man hi lo maw. Kipiakkhiat nopna tawh ei bek a ding hi lo, i pawlpi bup i noptuam nading, ei khat le nih, ei hong pawm a mate hi tengah Columbus ah a omkhawm leiliai teng, nu le pate a sap nop uh tak ciang, a sanggamte a sap nop uh tak ciang, a sap theih nading ci-in ah nu le pate inn pan hong pai ding hi lel ahih ciang ci-in samin a lai bawl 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 in, mite kha guk a tung, ka teekte kum khat le lang sawt. Sum zong tampi bei mah ung, ahi zongin ah ka cihnopna in ah Kiphuakzawhna zong hi ei. Kipiakkhiatna zong hi ei. Mate, tu khawng, tu tak ciangin ah pawlkhat in zong tua ci, tua ci zong kici kha mah inteh. Ahi zongin a vekpi a huampi in gen leng i thuakna hi ei maw. I thuakna tungtawnin Pasian in khat khit khat, ka thupha khat khit khat a cih pen Pasian in ei pawlpi sung sangsak. Ko zong sang ka hi lo, i vekpi a sang ding hi ve hang. Tun bang upaten a gen ka zak hiauhiau pen, hih tengah sumpi khawng sim ciang ka zak, i sumpi zong khang, tua zong khang ci gen kei uh ei ve. Tua dan khawng i zak tak ciang mihing hihna tawh, aw, ei hi lo hang a, i vekpi a mate Pasian min tawh kipawlkhop a hanciam khawm tak ciangin ah i talent teng ci ni ei, nasepna bek pan hi lo mate, septheihna bek pan hi lo, sum le pai bek pan hi lo in ah thatang tawh, ngaihsutna tawh, sepkhiatna tawh i vekpi a i pankhop tak ciangin ah i pawlpi khangin, sepna khempeuh khangin, mundangah mi 30, 40 a omte na lengin ah, bang a le biakinn ah, biakinn cing nei uh, na khempeuh a kuaman sem lo. En i vekpi a sem khawm ci zong a lamdandan thu-upna sungah tua ka gennopna hi zaw in ah mainawt khawm ding mate, i vekpi a i mainawt khop ding. Siate bek i sep ding hi lo, upate, makaite, numei makaite mate, i music te tuate bek i sep ding ahi lohna, a thakin ah i talent tek tawh, i sep theihna tek tawh, i makaite i nung a zui siam le a mainawt siam, nungzui siam i hihna sungah makai siam i hih theih nading lampi tampi tak a om ahih manin ah, nungzui siamin i talent tawh mainawt in i makaite nungzui khawm diaidiai hi lehang, i pawlpi pen Pasian in ah hih sangin ah a thuk zaw, a zai zaw, a kicing zaw in ah thupha hong pia ding a, bek tham lo in ah thungetna ah nong phawksak lai ding un ah, i naupangte Children Church ah, sorry, Church School ah nu le paten nong phawksak ding un ah ka lunggulh mahmah khat om in ah, bang hiam cih leh, amau pen hih i pau pen tel e, tel uh. Ahi hanga Pasian thu i gen ciang tel vet lo, hong en ziau, na tel uh na ci leng tel lo. Hi ngiat ei, tel lo. Na up kei uh leh na dong le uh cin, tel lo hong ci lel ei. Maw, in ah, Manglai tawh bang hanga siapan tu kum hanciam ni hong ci tantan hiam cin. Nung kuma ken tua zahta hi ken te ka cih leh, tu kum ciang nung kuma inn tha pan Mungmungte gual teng ci ni ei, Zamsiante gual teng hong kahtoh lian uh ciang bel hi mahmah nawn kei uh. In ah, kei mang khat vei ka khitui luang ngeungeu a thu a na ngen hing maw. In ah, baihsa keng. Baihsa keng. In ah, nu le paten deihtaka thungetna tawh i pan kul inteh. In ah, Mangpau, Manglai le i Zolai mah tawh zong i hilh kul inteh. Hi in ah, Pasian Kha Siangtho, Pasian a up ding, Topa Jesu Gumpa Honpa a san ciang uh tawh a khawlkhak ding zong lauhsa keng. Mate, om ziau ding uh. A nuntakna uh a zuih loh khak ding. Gupna ngah a khawl ziau ding hi lo a, gupna ngah khit ciang tapidaw nuntakna a zuih ngiat ding uh ahihna, a manphatna a theih ngiat ding uh. Tua ding pen step a kahtoh ding uh maw, tua ding zong deihsak hang. Pianthakna ciang, sorry, gupna ngah ciang bek tawh hong khawlkhak vua, bangmah ei pau tawh bangmah thei nawn lo ei ciang tua tawh hong khawlkhak ding uh. Tua khat ka lungtang hong na lua. In ah, tampi tak nu le pate in ah, sani thunget ahi zongin, inn panin thunget ahi zongin, cell group pan ahi zongin, nong hehpihna hon cinin kei ai tawm ahi lo hang, i vekpi a i tate, i mission gol penpen hi, i pawlpi in mission Kawlgam ah bangzah tan i sem zong thupi kei ka cihna hi kei, sep luat ding hi, gammial nasep i sep luat ding hi. I tate, guai tu kum bang 80 val hi ven, tua teng i kha, i khahsuah loh ding thupi zaw lai lo maw? Mate, kha mangthang ding tuat leng, i tate hong piangthak nai lote, tuate ngaihsun in ah, gupkhiatna a san ciang bek tawh a khawl loh ding uh, tapidaw nuntakna a zuih theih ngiat nading un ah, ei nu le paten i thungetna kisam ahih manin ah, dena i gensa, thulua i gensa, i talent tektek thunget a hatten thungetna pan, piakkhiatna a hatten piakkhiatna pan, tun siamahte in ah kalsim in ah idea tuamtuam tawh, lesson tawh, Pasian thu tawh, hih inn sunga ding ahi zong a tuamtuam kisinpih ahih manin ah, nong piakkhiat nop uh leh zong kipiakhia thei hi ci maw. Vanzat nong piak nop le zong kipia thei a, tua khutsiamna sinte online pan kilei ziauziau in kivaikhak ziauziau thei hi manin ah, Siama Haupi na contact sak leu cin lei ding van pen tan si zihziah om hi in ah, tuate zong hong leisak in ah naupangte a ding kimawlna tuamtuam ahi zong nong piakkhiat zawh zahzah uh church school a dingin ah hong piakhia thei uh cin a, tuate in ah amau i leitung nuntakna sungah, kha nuntakna bek hi lo in leitung nuntakna sungah a zat theih lian ding uh, a sin theih lianlian ding uh, a nuntakpih theih lianlian dingte mah uh a lim tawh a lai tawh a kisinpih ahih manin ah, tua thungetna, sepkhiatna, piakkhiatna thatang tawh nong panpih vua tha nong piak ngiat ding un ah Jesu min tawh hong zawn ing. Tuni a dingin bel zong kuaman tha ngah khol kei kha mai nu cin, ahi zongin i talent tawh mainawt ni cih tua thulu inn lamah nong ciahpihsak ding un ah Jesu min tawh hong thum ing. Lungdam. Thungetna nei ni maw, i tawpna dingin ah lungdam ei.